Matiang'i ekera asogete ibine birengeri biane ontanga na asogete ne party yomusi lakini nande turi kumubekera magosa ase ng'encho nere nabwate birengeri biaye igatagete asoke ne party eri akong'ire nande ebwate coverage ebisaku byonsi naki gekogera achorete Jubilee lakini ose korigereria Gachagua iga asoete ne party yayo yerosi nando yimnyakirwa nabande so korugusi tutaranyora patirende wiyopunga Mheshimiwa Chipati nchira robo na UPA PDP UPA ne bwate emeri buna bonekero kurigeria ase county area ya Nyamira. Why do you feel like nga keri anda kekero kingi wale gocha gotingi wa Kenya re kobe party erengi ase Dr. Fred Matiang'i karamo gotware party tebwana timonyero kenge yo musi igo bwana te origin tikorugusi lakini yawe party ebwate national outlook so tose gotebanga muna bono UPA actually igere gusi because kurigereria omugavana nyaribo na ere party leader kogojo majamani no mo MCA kurunyambega gisesa kogojo mo general secretary bagaka yoro mo MCA already so e party netagete etware national outlook yani karo kunyirigeri kwa ranga e party ye ne urchineti kurusi lakini nebwate Kenya ngima abuno abagusi mbabwate embugete muna bono kegusi inkero mwaga getagora ndebinga mugusi yadebetenga mugusi tanya gutaka sembe yonderabe yani mugusi tali gutakanya rebe aralakana nganere uri buya so kero guchikoralakana nganko bori buya ababane mbali kugutaka muna bono ndo expected Mheshimiwa Busire arete party iyo twatemire kuganyerera nande wihopunga bwangoiga na beracheche nero ntoko manyanga kinga kigo chakoba of course ingona ko yarra tora se social media nera baya ko narekana tomotebinga ki tigange party yeso ke bwango bana inji banyemanye to ko manyansa kinde ko nere ko chakoba ya kurugusi nande twale national outlook ase ng'encho echichindo akoranga chia Messi echichinde chia Messi ruga ntokanetie party yemo nande party tigetwara omonto uri ne chinguru na China atemete ngakiria rengo because for the first time abagusi bagachorwa ne party yaye ria renge ngakia kuruye karamu 40 people aba chumba nge bonsi bono ngakitoko karatanyore naende monto yomo acha ne party bune iyo ande twara abachumbe bonsi bigusi tumanye ko manyanga bano gusi nande onye nto chiko bamo muna bagusi nonye ne kero burayo go chiko gende mesa etoke nto bwate onye nabachumbe bachore kuri party yemo baisaranse mesa nonye ebisakubiri binde abigo tosika eka tokora bargaining powers na indu tuobo lakini wono konyora oyaro ODM oyaro UPA oyaro Jubilee wono ogo chiko genda aria mesa gwatuka na bie kure ngakito go chiko kora bargaining power eka buno mugusi indu tokonyeke so sigwa tonya gotebanga tobe maega ya Matiang'i egere na indu no mugusi tuchikola kana nganturamo nonye ne kere intu tokwenda kusabege ento omonto ranga bantabanga mobali lakini lilia oyoko musukando ochikola alikola kana kora ebieka basi inubono mwatume kabune geichorerio mwatigara abo gorende moira na gocha